Señor, no quería hacer esto, porque tú no tienes redes sociales, y lo digo como pretexto, y no es por decimales. Pero lo hago para evangelizar a los que no creen en ti, y quiero profundizar de tu amor y misericordia en mí. Sé que soy muy pecador, y casi no leo tu palabra, pero grande hacia ti es mi amor, y mucho mi temor, cuando me descuido y caigo en tentaciones y arraigos. Pero infinita es mi fe, que es la certeza de lo que no se ve, y la convicción de lo que se espera. Asimismo, a tu manera, te alabo y oro donde quiera. Más que el diezmo, las ofrendas, un templo hermoso, los servicios y misiones, esas cosas son prendas, pretensiones y vanas visiones. Aunque si se hacen correctamente, ayudamos y predicamos a los desfavorecidos. Ellos están débilmente y contigo son protegidos. Yo creo en ti, mi Jesús, el único Dios verdadero, Padre, Hijo y Espíritu, Trinidad en el madero. Como dice Él, eres verbo y no sustantivo, y muchos son tus adjetivos. Todos ellos hermosos y grandemente poderosos. Hay personas que de ti presumen y se enorgullecen, pero creo que nunca asumen que reciben lo que merecen. Y de ti solamente es la gloria, para que estén en victoria. Inmensa es tu piedad, mucha tu santidad, preciosa tu sanidad, sin límites tu bondad. Siempre nos das paz, y a nuestro lado a diario vas. A pesar de que no te reconocemos a veces, y no te agradecemos siempre lo que haces, eso a mí me parece que es quedarnos fuera de base. Sabes que muchas cosas no entiendo, y en ocasiones no comprendo, pero tu inteligencia es mucha, y me sostienes en mis luchas. Pero no entiendo, Señor, no comprendo, ¿por qué permites que niños mueran de cáncer? ¿Dónde estás cuando madres están sufriendo y padeciendo de dolor, pobreza y sufrimiento? ¿Será que mi fe se gastó o duda en ocasiones? Pero explícame de la vida, la muerte y sus traiciones. Traes al mundo niños autistas, síndromes o mutilados, permites la ceguera y la mayoría no pueden ser curados. La que más lee la Biblia se hunde en el pecado, y tus hijos, solo por fe, ya no son sanados. Dime por qué familias se rompen y desvanecen despacio, y siempre te llevas a los mejores de primero, los malos de fiesta y yendo al espacio, y niños huérfanos llorando por sus padres que se fueron. Sé que es ley de vida, pero en verdad es vida sin ley. Todavía hay países con rey, y en el Vaticano profanan tu santa y divina grey. Vaticano con tantas riquezas, y África con tanta pobreza. Perdóname, Señor, por reclamarte, a ti, Todopoderoso, pero creo, debo preguntarte, ¿por qué, si la naturaleza es perfecta, permites terremotos y huracanes, sismos, tormentas y volcanes? Gracias, mi Señor, por la vida, la de todos y la mía, por regalarnos cada día y darnos la salida hacia la eternidad contigo. Eres nuestro fiel amigo. Por el pan del diario y todo lo demás, por ser un visionario y no dejarnos jamás. Yo no quiero ser orgulloso, pero creo, debo asumir, que eres todopoderoso. Nunca te apartes de nosotros, a pesar de nuestras faltas, las nuestras y las de vosotros, y digamos en voz alta lo que está en nuestras mentes, como músculos latentes, y en los corazones rotos, que siempre dan los votos. Llénanos con tu presencia, y perdure tu paciencia. Gracias por todo, Señor. Eres el Redentor.